Evet arkadaşlar, kulakla ilgili çok bir sorular geliyor. Olmuyormuş bazılarınız ki. Arkadaşlar, telefonunuzu açıp kapatmanız gerekiyor 10 saniye durup. Ondan sonra yine açıyorsunuz. 10 saniye durması gerekiyor. Ondan sonra yine açıyorsunuz ve kulaklığınız o zaman çalışır arkadaşlar. Telefonu açıp kapatmanız gerek. Ve şu kurumları pek oynamayın. Ben aldığımdan beri 1 yıl 2 yıl oldu ve hala kulaklık yeni gibi. Diğer videolarını da görebilirsiniz. Bak şu an şöyle kulaklık hep yeni, aynı yeni, hiçbir şey değişmedi. Ondan sonra ben böyle dağınık bırakıyorum. Şöyle masama koyuyorum, böyle duruyor. Öyle arkadaşlar. Yani siz de böyle kıvırtmayın. Yani cebinize falan koymayın. Ben cebime hiç koymadım. Öyle arkadaşlar. Ben boynuma falan astım. Öyle kapasın diye. Öyle yapıyorum arkadaşlar. Mesela mikrofonu çok oynadığınızda falan oluyor böyle şeyler. Şarjda oynamayın bir de. Şarjda oynadığınızda oluyor. Telefonu açıp kapatacaksınız. Hemen açmayacaksınız. Ondan sonra telefonu tam açıp kapatacaksınız. Kırmızı düğme var orada. Bir de ki A21s telefon arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Samsung yani. Samsung A21s. iPhone'da olmayabilir. Huawei'de de olmayabilir. Ama siz yine de bir deneyin arkadaşlar. Denemekten zarar gelmez. Diyeceklerim bu kadar. Ondan sonra abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.